Hi viewers, aji bi notun video ke welcome kuri di ase. Aji bi moi laga video kiman jon para sai ase, sob ke welcome kuri di ase de. Aro aji toh hoile moi ki laga video loi kena ahi ase koile toh, moi aji toh moi etu check kuribo ahise de. Etu banana ghas ase de. Etu sal te laga laga na moi etu. Moi etia toh moi ora banana ghas ke moi ora mon di ase. Kile koile toh banana ghas para toh bishi etu ke banana ulaise koile bi toh etu kati kena chips khan ki ki eneka banabo aro ene pakaise koile bi etu bi khai na. Aro etu ghas bi toh dangor service ekta ase. Public laga service enekai kobo. Moi hodai din koi thaki, paper bi ulabo, soda bi ulabo, etu ghas loi kena na. Ene moi etu photani kura laga kotha koa nohoi de, family members. Ama khan sob manu, Naga manu khan na, eneka kuri na jabole karne moi dikhai di ase de. Kiman jon para moi ke support kuri na ahi ase, moi para tak moi dikhai di thakibo. Kiman tak jane etu khan toh moi dikhai di thakibo. Moi eneka koi thaki na, aji toh etu tera hoise na. Aro moi khan kotha para etu ke toh kumdaibo koi. Zek kati kena eni pherai dise koile toh, aro apna khan para etu ki hisab eneka kati kena pherai di. Aro apna khan eneka sabo na, etu karne moi detail di moi koi dise koile apna khan para bi eneka koise koina eneka kati kena nichu nichu laga bagan te, nichu nichu laga farm te bhal para kam kurina jabole karne moi aji toh etu video banai ase. Etia moi osor te ani na dikhai di kena katibo de. Bishi bhag manu para aji khai thaka laga bi nohoi, kile lagai thakibo, eneka bi bhabi thakibo. Banana laga toh eneka nohoi. Etu sal te ene etu lagai dise koile toh, ki koi, ene ek sal te na, ene dangor hoi jai de. Dangor hoi jai, aro bacha bi ene ulai thake na. Aro first te etu dangor wala poila etu kati lobo, etu piche te ene ulai thakibo na. Ene apni para mehenet kurise koile toh ene hodai din, hodai sal te eneka khai thake na. Aro moi etu sal te lagaise, ketia khabo? Bacha para khabole ase, kunuba eneka koi na. Ene bacha laga bacha he khabo, eneka bi kunuba eneka koa manu bi ase. Hoile bi etu sal te lagai dise. Aha sal te toh ene khabole time toh pongji jai de, family members, eneka ase. Etu eneka ase, sabi. Etu tai etu pok para kha bi nohoi de. Etu khan laga training te ja laga bi nohoi de. Moi ene moi niche para experience pa laga dikhai di ase de. Etu eneka ase koile toh yate nai, yate etu ena kati dibo lage de. Etu kati dise koile toh sabi, etu pherai dise na, bishi kiba kabul kurina tan thakise na etu he. Etu nai, etu kati dise na, etu katise koile toh tai eneka ulai jabo de. Eneka ulai kena, eneka ahibo de, sabi. Etu pata toh eman folding kurina ase. Sabi, etu khuri dibo lage na, sabi. Etu bi lal hoi ase toh na, mok toh na. Etu bi eneka kati dibo lage de. Etia toh sita hoi kena dangor hoi jabo de. Time bishi nalagibo karne moi aji toh etu ene apna khan bi banana ghas ki ki lagai kena thaka manu khan para jani thakibo, najani na thaka manu khan karne moi aji toh etu video banai di ase de. Sabi, etia toh etu bi moi hodai din dikhai di thakibo. Aro niche te bi ki kam kuribo ase bishi ase de. Ene dikhai di thakibo, family members etu. Aji laga video hoile toh yate para ending kuri dibo. Kiman jon para last tak sai dise, thank you. Notun manu para sai thakise koile toh follow kuri dibi. Next video ke log kuribo de. Bye bye.